Кічіг армеецтернең Чиңіс ойынынға Таштып аймаандағы школалардаң 110 олған килген. Оларның чиилі Илбек Ада чаада чат халған чир суғҷыларына турғызылған хумартхы тас алнында ирткен. Оолағас-хызыҷахтарзар алғыстас сӧстерінең аймахтың устағ-пастааның паза ветераннар чӧбінің тоғынҷылары айланғаннар. Фашистердең тоғыр чаалазарға Таштып чирінең 8000 азыра кізі парған. Оларның илеедезі айланмаан. Тӧрт чааҷы Совет Союзының Матыры атха турғысхан. Чоох тутхан кізілер олғаннарзар чир суғҷыларына поғдархирға, оларның аттарын аарлап чӧрерге айланғаннар. Кічіг армеецтер пӱкӱлезінең наачылал парған обелискке чахайахтар салғаннар. Чылдаң чылға всё равно хайди-да мағат полча, палалар всё равно хайди-да, оларның чувство всё равно патриотизма парча, вот, пу улуғ чон, оларға прай чоохтапчалар, школада идӧк чоохтап пирчелер, что патриотизм пістің всё равно поларға, каждый кізінің всё равно должен поларға. Полған на школа марығға иң чапчаң паза кӱстіг олғаннарны ысхан. Хайди за, Чиңіс ойынның программазында аймах-пасха марығлар кӧріл парған. Пір теңе халирға, чахы хоостыра оң паза сол саринзар айлан пілерге, эстафета чӱгӱрерге, автоматты асхынах тустың аразына сайып чыыбызарға, мылтых атарға паза анаң даа пасха кӧрімнер. Мин позым полоса препятствияда аралазым. Урок соонаң халчаткас, тимненчеткес, уғаа мағат, физкультурада чӱгӱрчеткес. Мин сағынчам, піс пу сарыста мағат кӧзіт пирербіс пу соревнованиеде. Паза сағынчам место пірее ал поларға. Че пыдырахтағы олғаннарға пӱӱл оң полбин парды. Оларның ӧмезі сыйыхтығ орынға сых полбин салған. Чиңісчілер полыбысханнар Ибігдегі оолағас-хызыҷахтар. Оларның соонда Арбаттағылар, Таштыптағы пастағы школа ӱзінҷі орынны холға кирген. 18 майда Ағбан пилтірі посёлокта Чиңіс ойын республика синінде иртер. Анда Таштып аймаа ӱчӱн Ибігдегілер турызарлар.